Yeah, breaking news. Honorable Yeremia Chihana. Hey, amene ndithu MP wa DPP. Amene ndithu amunjata. Umunjata sukuti ndapolisi kuma ACB. Bungwe lothana ndi katangale lija la Anti-Corruption Bureau. Limene ndithu lamangira ku Blantyre. Choncho akufuna ndithu awatenga apita nawo kumzuzu komwe uko kumpoto akayankhe milandu yawoyi. Akuti milandoyi ndiyo khudzana ndi ndalama za tione ndalama zijama jamala ma MP zija mmazidziwa zimene zija 200 million CDF. Yes, ndalama ija ndithu ndimene ndithu iwa akuti anamuza contractor kuti ndalama i 27 million kuti mamota ayike 27 million amazira ike 100 million. Ndiye nkhani zisinakambidwe. Ndiye pali zambiri komabe tingukuonetsana umuna ena sako adziwa Yeremia Chihana kuti amatane nanga amata ife tangokonza ma videos wa ena nasintha izi na milandu ije ikakhala kuti yakanika timayangana kuti kuti izi fuka zinzandale kapana nzeni nde muzero kuti ankankhula choncheti nde mkulu ndu chankata tindi Cyclone Friday Cyclone Chakwera anyway most safe nde zambiri muna umwe kunotiri ndi ku ACB offices kumene akuasunga ulemekezeka Yeremia Chihana kambaka chikalata chimene ndikhulupirira ena mwachiona chikuzungulira pa social media akuti asunga ulemekezeka Chihana. So sitikudziwa kuti chitsogolo chake chikhala chotani. Kuti from here akuti chitsogolo chake nchotani. Akuti galimoto imwe yachokera ku black pool Lilongwe ibwera kusatenga kuti tipite ku Nzuzu not Lilongwe koma tipite ku Nzuzu ne galimoto panopo ili padedza imene atikuziva nde lawyer wawo ndiwapona kuti wapita ku court kuti akaone kuti muna zinthu zenda kwati kuti at least pangire konkono kandi kuti azungulise munthu. So sad. So nkhani imene yoyo choyambirira tikulandireni olemekezeka ambo achipiriro mpinga njira kuno ku maofesi a ACB kumene kuli kusungidwa olemekezeka Yeremia Chihana. Mwina kuchitira kwa anthu amene mwina sakudziwa kuti chikuchitika nchate kunjaku kwamveka malipoti kuti olemekezeka Chihana akusungidwa kuno ku ACB. Mwina mutangopanga shed more light kuti zikutanthauzanji nanga milandu yake ndi yanji. Kwambiri mwina mwachidule ndizoona Honorable Yeremia Chihana ali kuno ku maofesi ya ACB akuwanena nkhani zokuti anasokoneza ndalama zokhuzana ndi Constituency Development Fund. Akuti warrant of arrest inatuluka chaka chatha ndiye mukungoona kuti warrant of arrest inatuluka chaka chatha koma mwina sosati chaka chatha koma 2023 akuti yapita 2 years koma chitulukire 2 years warrant of arrest aukatenga lero. Ndiye ifeyo tikuona ngati kuti zimenezi zangolowa ndale akufuna kuti awaletse Honorable Chihana kuti asapange campaign. Inakakhala nkhani imene tikunena ya CDF ngati mwatsatira pakatipa konsolo ya kunzimba inabwenza ndalama imene akonsolo anagwiritsa ndalama molakwika zotenga ndalama za CDF popanda chilolezo cha ma MP popanda chilolezo choyenerera. Bwanji anthu amene wakukonsolo amene anagwiritsa ndalama za CDF sana amange koma tikuona kuti aukatenga Honorable Chihana chifukwa chonena kuti Honorable Chihana is a strong person ndi amene ali wa opposition wankulu amene amayankhula chilungamo ndi akuopa zimene tikuziona ife pano. Mwina chipita chisogolo dongoso lake amene tili chisogolo chake chikhala chotani cha mlandu umenewo since lero ali kuno ku Blantyre. Tikumva mongomva mwamvekesera kuti mwina afuna awatenge ku Mzuzu kapena ku Mzimba kumene akuti ndalama zimene za CDF zinasokonekera. Komabe sitikuona pali kuti pa chifukwa chenicheni chokuti chipite kumeneko iwowo ngati amanga kuno ndikuti akuona kuti kuli kuthekera kuti atha kwapitisanso khoti la kuno. Mwinanso kumongonena mwachidule kunonso makhoti aliko abwinobwino, high court iliko, supreme court iliko kuno ndiye pena paliponse atha kuwatengera. Koma ife metingoona ndikhala kuti ni nkhani ya ndale ni nkhani yokuti afuna amuzunze munthu
kuti adzingomusungabe kuti amphere ufulu wace pamenepo kuti ngati kunena kuti kumulanga munthu pamene khoti silinagamule kuti ndolakwa. Uthenga umene uliwonse umene mwakhale nawo upita mwina kwa otsatira mwina ku zipani zotsutsa? Otsatira zipani zotsutsa ndifuna ndawuze ichi akudziwa kuti Honorable Chihana ndi munthu olimba mtima kwambiri, ndi munthu amene amayitiyimirira ifeyo anthu amene tili kotsutsa, ndiye tiyende achite support. Tifuna tipereke uthenga kwa Honorable Chihana, President Ford, komanso akazi awo Honorable Chihana, Mai Linda Kembo Chihana, kunena kuti ifeyo ku DPP ndi zipani zina zonse tikhala pambuyo pa Honorable Yeremia Chihana kuwapatsa support kunena kuti zimenezi zidutse tibwererenso apitirize kutiyimirira ngati wamkulu wathu wa opposition. Tathokoza kwambiri. High Court, Malawi from my time of coming into power has been hit by Cyclone COVID-19, Cyclone Fred, Cyclone Ann. Madam Speaker, this country actually has been hit by Cyclone Chakwera. Chakwera is the cyclone himself. How are we going to solve that problem, Madam Speaker? Honorable Member from Zimba North, can you stop reflecting on the President, please? Honorable Member from Zimba North. By saying this, Section 87, Section 12, which is built on a sustained trust on the people of Malawi. People have no respect for the soil which was delivered here in this country. The sustained trust is no longer there. Having said that, Madam Speaker, I am quite aware that the Section 86 and Section 87 mandates this Parliament, through you, Madam Speaker, to check on the capabilities and thinking capabilities of people like Chimwendo. You might be mentally confused. Honorable Member from Zimba North. And equally, Madam Speaker, Zimba North. the cabinet that is Zimba North. Honorable Member from Zimba North, you know how we're supposed to address each other in the House, and can you please stop reflecting on Honorable Member? And your time was already up, please, Honorable. Thank you. I summarize and conclude by saying, Madam Speaker, this country must provide specialist doctors in this country to check on the mental capacity of some leaders in the cabinet. And few remarks. With these few remarks, Madam Speaker, let the head of state be investigated for his mental thinking. I submit, Madam Speaker. Thank you, Zimba North. There was a point of order which... No. You have made your point of order. No. This is rubbish. I have never spoken to you like this. But you have made it clear. Where is the Minister for Local Government? Honorable Member. The Minister for Local Government to respond to me. Honorable Member. Madam Speaker. Honorable Member. Before you, Honorable Minister, before you. Order, Honorable Members, order. You have the floor, Honorable. Madam Speaker. Order. Madam Speaker, in the first place, he's not a minister responsible for local government, whom I was addressing. And for him to talk about that is very, very irregular and irresponsible. The second thing, Madam Speaker, it is good that he has accepted that the Mzimba Assembly misused 130 million kwacha. When they misused that money, part of that money was from my constituency, 35 million. He cannot attest to my constituency. And Bile Kaunda too, the money was misused. Where's Gondo, the money too was misused. And this money, why he's talking like this, let me disclose in full. This money was used when the first lady went to Edingen. And they used this money, they said they have borrowed it to support the first lady who went to Edingen. This is very irregular. And secondly, Madam Speaker, first, when we are quiet, Madam Speaker, they have told me that they are going to give me a project. And the Minister of Local Government told me that he's going to give me a project. Honorable Member. I have told them that don't give me a project. Define the money. Thank you. You've made it clear. No. I have not finished, Madam Speaker. Let me conclude by saying You have made it clear. No, Madam Speaker, this is a very, very serious matter. Let me conclude by saying this, Madam Speaker. He has sent ACB to torture my personal assistant to sign the documents as if they were signed in 2022. They have slept at the house in Zimba. They are now at her house.
and they've gone with the police. They are torturing her now and again, and are threatening her that they will arrest her till she signs the document of 20. Thank you. No, don't say thank you. This is a very serious matter, Madam Speaker. Why should somebody come here and talk about Mzimba North constituency? Why should somebody come, he has his own constituency? Why should he be talking about that? Madam Speaker, this parliament will go chaos. This parliament will go chaos. Honorable member. No, don't. No, I want to guide you. I want to guide you. No. You have made your point of order. No. This is rubbish. I have never spoken to you like this. But You have made it clear. Where is the Minister for Local Government? Malawi, Camera.